guarda i coglioni dio cane dio porco vara dio cane dio cane porco dio dio porco dio cane dio porco se mi gira i coglioni dio cane altro sasso altro regalo porco dio guarda devi andare a lavorare una cava di porfido non veste che te il bosco dio cane ne cavassi 80 nesti sassi de merda e ancora dio cane inghenè porca troia dio cane che lecca spacca la minchia dio cane